Kazakstandık MTI Medical Kompaniyası otandık фармакология нарығындағы бірегей дәрі-дәрмек Возрождение байзамын назарларыңызға ұсынады. Сондай-ақ байзамды үнемі пайдаланған жағдайда созылмалы дерттен айығып қана қоймай, жалпы денсаулығыңызды жақсарта аласыз. Принимаю бальзам возрождения. Мен возрождение бальзамын пайдаланғаныма жарты жылдай уақыт болды. Қан қысым 200-де 100-ге дейін көтеріліп кететін. Қазір өзімді жақсы сезінемін. Күнделікті қан қысым 120-да 70. Урологиялық сырқатым да жақсарып келеді. Суық тиюден тұмауға дейін, циститтен бронхитке дейін, қан аздығы, инфаркт, инсульт сияқты дерттерден айыға біздің бальзамның септігі өте көп. Возрождение бальзамымен өзіңді өзің емде.